Waalaikumsalam. Eh, tang ponakan dâteng ka kabbhi. Lèngghi, lèngghi. Toju' ghâllu. Iyâ, alhamdulillah. Iyâ, betul, satèya la tembok. Anu, modi kadhibi' è dinna'. Dhâddhi, mon ahèmat lebbi ghâmpang. Oh iyâ, dhâggi' san tèdungnga tèdung dâ' kemma? Anu, andi' kasor sih. Mon tèdungnga dhâggi' tèdung kalabân matras. Ontong sèngko' kapèkkèran nyambi matras. Yâ wis, mon dâ' iyâ, dâ-èdâ kabbhi, istirahat satèya la malem. Sèngko' nyambi sè soro itu. Bagus, bagus. Ah, ternyata anu Farhan itu. Sèngko' entar kaè terros. Jhâ' anu Farhan menggeluduki barang haram. Halo? Kan kabâlâ dâ' kepala dhisa jhâ' bangonan towa rowa bâdâ orèng sè nyeludupi barang haram, tamaso' anu Farhan. Anu Farhan? Oh iyâ, Dek. Engko' ngoca' dâ' kepala dhisa. Yo. Kalau melar. Oh, ternyata sè èkoca' angker, kèng PHP sopajâ adâ' orèng sè entar dâ' kennang. Sakalangkong, ghi, Na'? Èngghi, Pak.